Evet, Fransa'da farklı bölgeler ve farklı milletler var ve insanlar milletlerine devlete kıyasla insanlar milletlerine daha yakın kendilerini hissediyorlar. O yüzden milletlerini çok sık bahsediyor. Mesela Burgonya var. Peki o Burgonlar Fransız olduklarını kabul etmiyor. Ne düşünürsün? İnsanlar Burgonya'ya milletlerine daha yakın kendilerini hissediyorlar ama en sonunda herkes aynı devlette, herkes aynı pasaportun. O yüzden tamam, problem yok, siz Fransız değilsiniz, bla bla bla, ama bence belki herkes ne düşündüğünü düşünebilir. Herkes düşünmekte serbest. Herkes düşünmekte serbest. Serbest ama bence biz Fransızız. Herkes Fransız. Ben mesela Elzas'ta büyüdüm. Elzas Almanya'nın Almanya Sınırına yakın. Almanya sınırında, aslında Almanya sınırında bir bölge. Mesela 19. Yüzyıldan. 19. yüzyılda Evet. Elzas Fransız bir bölge Almanya'dan alındı. Soyuldu. Alındı. Bundan sonra ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu bölge Fransa'ya geri gitti ama insanlar orada zaten başka insanlar Almanca türlü bir dil konuşuyor insanlar. Zaten O bölgedeki insanlar. Ve bu orada büyüdüm ve her zaman söylediler ki biz Elzas'tayız, biz Fransız değilsiniz, Elzas daha güzel, en güzel, bla bla bla, Elzas, okey, bon, ça va. Ve her zaman onların dili konuşuyorlar ve ben her zaman Peki o dil Almanca mı yoksa Almanca'ya yakın mı? Almanca'ya çok yakın bir dil. Ama Almanca değil. Almanca gerçekten Almanca değil ama çok yakın. Çok yakın. Ama problem yok. Çok fazla bölgeler var, milletler var. Peki çok fazla... bugün Elzas Fransa'nın içinde mi? Tabii ki. Elzas Fransa'nın içinde. Peki o insanlar kendi dillerini mi konuşuyor? Fransızca mı konuşuyor? Evet, tabii ki. Kendi aralarında. Büyük çoğunluk çoğunluk Fransızca konuşuyor. Belki sadece küçük köylerde, çünkü bu bölgede çok dağlar var. Çok güzel bir bölge. Bu bölgede çok dağ var.
belki küçük köylerde insanlar Kendi dillerini. evet kendi dillerini konuşuyor. Aslında problem yok çünkü bence Fransa bir devlet. Fransa bir devlet, bir parlamento, bir Fransa memurlardır, Fransa Cumhurbaşkanıdır, Fransa sağlık sistemisidir ve bu devlet çok eski, çok eski belki bin yılında Fransa devlet olarak kuruldu ve bu devlet bu zamanda devlet kral monarki ile yönetildi. evet kral yönetildi ve bu devlet bütün toprağı aldı ve bütün milletler yendi. Milletler yendi. Savaşta yendi. Savaşta yendi. Bourgogne, Alsace, Lorraine, Bretagne. Mesela Bretagne, Fransa batısında bir bölge. Çevresinde sadece okyanus. Çok güzel bir bölge ve orada insanlar onlar da Fransız değilim söylemiş ya da Britanya'dan geliyorum. Onlar için çok Fransız olduklarını kabul etmiyorlar. evet, Fransız olduklarını kabul etmiyorlar. Ben her zaman biraz kızıyorum. Hey, oh! Ama evet, onlar için çok önemli ve her zaman, her yolda, her binada insanlar Britanya'da dili kullanıyorlar ve problem yok ama biz aynı çatı altında yaşıyoruz. evet biz aynı çatı altında yaşıyoruz ve en sonunda herkes ne yapmak istediğini yapmalı, problem yok